Hopi deri un scheen, dass du widder da seißt zum Minecraft Life in the Woods. Woods, Woods, wie sagt man das? Wieso immer Woods? So komisch. Ja, gestern is leider nix kemma, weil bei mir das Internet gar net gange is. Also ich hab nichts uploaden kenne, ich hab nicht mal ins Internet geh kenne. Keine Ahnung, was da war. Dafür geht's jetzt wieder und jetzt kann ich das auch wieder mache. Gott sei Dank. Und jetzt hab ich grad beschlossen, dass ich unsere Brücke doch noch eins breiter mache möcht. Haben wir irgendwo, da haben wir noch was. Wusst, wir haben noch Kies. Eins breiter mache, weil dann schaut das schöner aus. Das erste Mal, das stört mich nicht so. Aber anscheinend stört's mich ja doch. Meistens so. Erst sagen, nein, ist nicht so, stört mich nicht. Und dann stört's dann doch, weil, keine Ahnung. Fangen wir von hinten an. Muss aber das Ohr. Okay, da müssen wir eigentlich gar nix. Müssen wir bloß so, so, so. So. So, so, so. So, so, so. So, so, so. Geht eigentlich hauptsächlich darum, was wir nei platzieren müssen. Ums anders geht's grad gar nicht. Ja. Puh. Entschuldigung. Hä? Ich hab so wenig dabei. Ich hab jetzt schon den gleichen platziert. Ja. Jetzt hab ich irgendwann jemand anderen gebaut. Da haben wir wahrscheinlich auch nix mehr. Nö, da müssen wir doch noch mal schnell rein. Und noch ein bisschen Stein holen. Nehmen wir gleich das ganze Stack mit, wenn wir's schon da haben. Ich hoff, dass die Musik net zu laut is. Weil ich aus irgendeinem Grund mal was umgestellt hab. Ich weiß nicht mehr warum. Dann halt nicht. So. Das heißt, es geht jetzt im Moment eh bloß um das. Weil das muss jetzt weg da und dann ersetzt man halt die Mauer mit der, wo da als nächstes kommt. Das können wir auch weghauen. Warum bist du da oben? Sag mir das. Was tust du da oben, bitte? Muss das jetzt sein, dass du da oben rumrennst? Echt nicht, oder? Gut. Geh weg da. So, nächste Ebene. So, die is noch weg. Das, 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 das und das. Ah, wir müssten eventuell jetzt mal nach Hause gehen. Das ist mir grad mal aufgefallen. Beziehungsweise unser normales Haus. Weil ich was brauch. Und zwar Eisen. Weil es uns, glaub ich, langsam ausgeht. Ich hab jetzt keine Lust, auf die Höhle zu gehen. Mehr weg da. So schaut's aus, als war's schon immer so gewesen. Oder Seiten wahrscheinlich, ja? Ah, gut, passt. Dann tut mir leid, dass ihr das jetzt hören müsst. Aber is halt so. Ja. So. Was wollt ihr jetzt? Da is alles, was wir noch dabei haben. 13 Eisen. Das langt da sowieso nie und nimmer. Na, is mei Nos so jetzt. So, jetzt. Des tun ma widder eina. Des tun ma do owwe. Was is dann des? Migmatit, aha, interessant. Was noch? Eklogit. Des, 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 des. Sand. Erde. Erde hammer awwer herum. Darf noch net voll sei. Nemme ma uns mol e bissel ebbes außer. Hammer noch Holz? Also braunes Holz? Nö, gut. Ich weiß zwar net, warum des jetzt so gemacht hat. Ich denk mol, dass vier Stacks gelange wären, oder? Für des Stickerl do viere. Ich muss jetzt mol den Weg do hauptsächlich mol fertig haben. Ich weiß immer noch net, wie ma die Seiten machen. Do muss ich ma irgendwas überlegen. Vielleicht mit Stämmen oder so. Ich brauch net mehr oa Stack. Doch, oans hab ich schon gebraucht. Na gut, des is noch net so. So. Des noch weg. Und des müsse ma halt dann noch abgleiche, mehr oder weniger. Und dass ma so e kleine Aufweg dann haben. Net so rapide dann, sondern dann richtig mit Treppen und so. Und dann hammer des jetzt schon mol so mehr oder weniger fertig. Nur weil do jetzt Loch unten is oder was? So, dann hammer nämlich do unsern Weg um. War viel besser. Viel, viel besser. Ja, dann schaue ma mol kurz do hinter. Ja, der Baum, der stört do, der nimmt uns die ganze Sonn jetzt von der Terrasse, mehr oder weniger. Jetzt Sonn auf unser Beet, weil des kann jo aa noch alles weg, do die Erde. Awwer es schaut jetzt schon. Des net moana, dass des so war. Weil, dass des net so war. Tät ich jetzt mol sage. Was is, wenn du jetzt do an der Seit hinschaust? Des is alles so. Und des hammer alles hingebaut. Nein, is aa wurscht. Ja, die Grillen do, hey. So schlimm. Ich weiß net, lustig, do unten hell's gehabt und dann emol gleich widder dunkel's. Ich weiß net, ob des do dran liegt, dass do die Bäume han. Oder Ding. Weil do is nämlich, glaub ich, aa. Obwohl des do trotzdem is. Obwohl, kannt aa Schatten sei. Kannt aa Schatten sei, wenn ma ehrlich han. Ah, unsern Boden müsse ma mol eibauen. Des kann ich, glaub ich, aa, des mach ich jetzt, glaub ich, noch. Jetzt baue ma gleich alles mit dem Boden, weil's eh wurscht is. Dann kenne ma do endlich mol gescheit eingehe. Jawohl. So. Unser Bettzimmer, oder Schlafzimmer schon e bissel mehr fertig. Na, des is wirklich so dunkler Boden do. Ich weiß net, warum des so is. Jetzt kommt die Sonn von do. Des is schon interessant, gell? Do vorne is nämlich so richtig sattgrün, des is dunkles Grün. Passiert. Passiert. So, und dann würd ich sage, gehn ma do um. Obwohl, ich wollt do eigentlich mol so e bissel Felder anlegen für unsere wichtigsten Sachen, gell? Eins, zwei, drei, mir haben vier Sachen bloß mitgenommen. Na ja, des do noch weg, weil sonst. Okay, ich hab noch Schaufel. dass ich jetzt schun widder nei mache muss. Aber ich glaab, ich werd nachher dann noch schnell mal zurückgehen in der nächsten Folge. Zu unserm anderen Haus gehen und dann e bissel Eisen holen. Dass uns das net ausgeht. Gell? Was so scheiße is, wenn's uns ausgeht. Dann haben wir kein Eisen mehr und dann können wir nix mehr machen und dann is Kacke. Ich hab keinen Bock, jetzt in der Höhle zu gehen. So toll is das immer net. So, daher. So, dort, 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 dort. Ja, irgendwie geht's mir bloß noch ums Terraformen, ich weiß net warum. Anders kommt gar nimmer. Ja, wenn wir e bissel so machen. Genau, genau den unten drunter sollst du ihm nie weg da. So, haben wir das da weg. Natürlich, schöne Kreide kriegen wir jetzt. Die braucht man unbedingt. Kannst eh nix draus machen, aber. Ich weiß gar net, was da Sandstein is. Das is was Unverständliches für mich. Warum da so viel Sandstein is. Unglaublich. So. So. Schaut jetzt so e bissel abgekattet aus, aber das kommt ja sowieso weg, das Eck. Dann können wir da unsere Felder endlich mal hinbauen. Das tät ich einmal irgendwie. Macht man da jetzt so e bissel Erhöhung hin. Was braucht denn das? Eins, zwei, drei, vier. Okay. Macht man das so. Eins, zwei, drei, vier. Oder macht man's so? Nee. Jetzt wart mal. Zwei, vier, sechs, acht. Zwei, vier, sechs, acht. Zwei, vier. So, mal im Prinzip das a Feld, das a Feld. Oh, jetzt hab ich doch schon e bissel bessere Idee noch. Das war's doch fast zu machen. Zwei, vier, sechs, acht. Ich glaab, jetzt hab ich mich verzählt. Zwei, vier, sechs, acht. Ah ja, genau. Natürlich nicht so gut. Dann wir da jetzt das blöd reinkommen. Das hab ich schon fast gedacht. Machen wir's doch rum anders. Machen wir's doch anders. Also wenn wir da, da würd ich sagen, wir machen zwei Sojafelder her. Oder wir machen was ganz anderes, wart mal. So. Zwei, vier, sechs. hie han. Eins, zwei. Zwei, vier. So. Des misst jetzt hie han. Ja, da macht ma nämlich da so bam, bam, bam. Bam. Des wollt i net. Nei. Da ma unsere Felder nimmer bewässern müssen, is des ganz praktisch. Un dann kenne ma des so schee eibauen. Natürlich, die Felder han jetzt noch net so viel Sunn, weil da jetzt die Baam davor han. Awwer wenn ma des mol han, is es viel besser. Müssen ma jetzt sowieso eini un was holen. Bissel mehr müssen ma, glaab i, holen, weil des aa drinnen is. Oder? Ah, na, so wieder dabei. Zwei. Was is gelangt? Ah nein, i muss die andere Seit aa noch. Die hab i net bedacht. I denk, die hab i schun zu. Awwer i wollt des ja, wart mol. I wollt da was anderes hermache. Halt, stopp. I wollt da ganz was anderes herbauen. I frag mich bloß, aus was macht ma des jetzt? Kann ma's aus dem mache? Oder wie macht ma's aus Sandstein? Natürlich aa geil. Drei. Des kann sogar genau gelange, gell? Sechs, ja, des is genau gelange so. Ja, awwer des gelangt genau so. Des schaut doch echt geil aus. Des schaut echt super aus. So, dann han ma nämlich da eins, zwei. Eins, zwei. Mache ma erscht mol bloß eins. Weil i weiß net, wie viel des ma brauchen. I rechne ma des jetzt aa net aus, i mach des jetzt einfach mol so, wie i moan. So, dort, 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 dort. Ja, okay, braucht ma nur e bissje etwas. Macht ma halt des. Macht ma einfach mol so. Perfekt. Schaut einfach so schee aus. I weiß net warum. Da is einer da, gell? Awwer i muss mol kurz e bissel harken. Die kennen gern da rumspringe, die Heuschrecken, weil des unsere Pflanzen da nix ausmacht auf dem Gartensollboden. Des is des Scheene dran. Weil sonst ja zum Beispiel da alle Schweine und Ding aa alles kaputt geht dadurch. Des brauch i eigentlich net. So, Paprika. Ja, schee, dass mei Handy jetzt halt vibriert. Soja. Da macht ma da rum Paprika und Ding, weil i weiß net, wieso i die brauche soll. Für was denn? I hab mir ohne Grund da bloß überall eins mitgenumme. So, dann gehn mer schlofe un dann schaue mer, wie's am nächsten Tag ausschaut da. Ah, kumm. Schaue mer nochmal kurz ossi. Jawohl. Dann macht mer da den Weg noch irgendwie vom Haus her. Perfekt. Nachher, wenn dann das da hinten weg is, da kenne mer unsere Weizenfelder hinmache. Wenn dann so ähnlich gemacht, dann mache mer vielleicht da dann aa wieder so en Weg hin. Ich find, das schaut echt gut aus, echt gelungen irgendwie. Ich hab schon oft zusammengebaut, aber immer hat's net so gut ausgeschaut. Pfui. 14 % schon, ey. Schon 0 %. Ja gut, dann sag ich jetzt mal, schön, dass ihr da wart. Mir sehen uns nochmal nächstes Mal. Also, habe die Ehre, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Und ciao.